muthenya umwe tu thutha wa kiama kia Jubilee gutabania mucemanio wakio wa mbere na gucagura andu aria megutongoria kampeni cia Jubilee icigoini itiganite, kiama kiu riu ni kianiriire uria ukurugamirira wabici nene ya kiama kiu. Nake ti ungi tiga uria wari mumbunge wa Rarieda na Minister Raphael Tuju. President Uhuru wa Kenyatta na munini wake William Ruto aria ni atongoria anene a kiama kiu moritie Tuju gutigirira ni atereba wabici iyo uria kwagiriire niguo gutheremia kiama kiu miena yothe ya bururi. Uhuru na Ruto ningi ni moritie aria maracagurirwo kurugamirira kampeni cia Jubilee icigoini itiganite kunyitanira na kunyitithania muingi niguo gukinyaniria itanya ria kiama kiu. Na riu tukimurika aria maracagurirwo gutongoria icigo imwe, kampeni cia Jubilee gicigoini kia NAIROBI cikurugamirирwo ni Senator Mike Sonko, mumbunge mutumia Rachel Shebesh, mumbunge wa Starehe Maina Kamanda, mumbunge wa Dagoretti South Dennis Waweru, mumbunge wa Kwamurwo Johnson Sakaja na muteti Margaret Wajiro. Nacio kampeni cia Jubilee gicigoini gia Central cikurugamirирwo ni gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua, mumbunge mutumia wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege, mumbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a na mumbunge wa Nyeri Town Esther Murugi. Nacio kampeni cia Jubilee gicigoini kia Eastern cigutongorio ni Senator wa Meru Kiraitu Murungi, Senator wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki, mumbunge wa Mboni Regina Ndambuki, mumbunge wa Kitui South Rachel Nyamae na muteti Kalembe Ndile. Kahinda-inĩ kau maritwa ma maabitha aria mekurugamirira iturwa citiganite wabici nene ya Jubilee ni merĩgĩrĩire kwanĩrĩrwo. Maina wa Wairegi, Inooro TV.